Bon dia, bon bini na tur presente awe. Pa mi ta un gran honor tambe pa finalmente nos por cuminsa cu e groundbreaking aki na nos drive-thru center na Savaneta. Caminda cu nos tambe ta poniendo nos prome piedra. Caminda nos tambe cu un facilidad tambe pa brinda servicio na nos pueblo, sigur pa cliente di Aruba Bank y en especial e pueblo di pariba di brug. Permiti mi pa cuminsa cu un pregunta. Kico ta un negoshi sin cliente? Well, en realidad ta cu un negoshi sin cliente no por existi. No ta importa eigenlijk e sector, pa tur negoshi ta importante pa tin e support di un cliente pa nan por sigui crece. Aruba Bank, manera nos tur ta celebrando 100 aña di existencia, dus nos tin 100 aña tambe ta recibiendo e support di nos pueblo. Y pa e motibo aki, door di e support aki mes di nos pueblo, nos tin awe ainda. Y pa e motibo aki tambe nos ta bin cu un innovacion awe pa e pueblo y nos clientenan di Aruba Bank. Caminda cu nos ta cuminsa inicia e proyecto di Savaneta Drive-Thru Center. E proyecto aki tambe ta consistiendo tambe di un facilidad cu tambe tin tres ATM, tambe tin tres Smart Deposit Machine y tambe un Night Depository. Esaki ta no e no ta nos prome drive-thru center, sin embargo, si, tambe ta esun di mas grandi cu nos ta bin cune pa nos clientenan. E groundbreaking awe ta simbolisa e inicio, caminda cu nos ta cuminsa cu e proyecto y tambe nos ta pone scheduled pa termina e construccion aki den un periodo di 4 luna y despues di e periodo aki nos ta spera tambe cu nos por wak boso un biaha mas aki na caminda cu nos ta bay inaugura e proyecto y nos por celebra hunto y pa nos por haci tambe nos clientenan, brinda e facilidadnan, bin cu algo nobo, innovativo, tambe caminda cu ta haci hopi mas facil pa tur hende. Y nos ta spera tambe aki 4 luna cu nos por topa back y nos por inaugura e proyecto aki oficial. Masha danki pa boso presencia awe y ban disfruta un rato hunto y pronto nos lo por ta back. Danki.